Saya bos lo yang nggak bisa megang-megang recehan kayak gitu. Saya bisa megang-megang kayak gini. Kenapa bisa melecehkan saya seperti itu? Hah? Ngomong apa? Saya dilecehkan seperti itu, saya tidak bisa. Bos, bos lagi emosi ya? Kenapa? Enggak, Saya mau ngabisin. Saya, diam. Saya ngap kalau kayak gini. Saya kok didustakan dengan Anda nih? Enggak ada Bukan didustakan. didustakan. Kan kita niat baik. Iya kan tadi kita maksudnya biar bos kagak capek. Iya. Saya tuh khawatir loh kalau bos Betul. sakit. Oke, kayak gini. Daripada saya bagi rata deh ya. Ya. Nih, kamu 3, Ya. ya kan? Tuh 2, 3. Bos, jangan lupa bos. Kan pegawai di sini bukan cuma kita doang, bos. Iya. Itu ada Tiara. Ada Tiara. Wah iya ada Tiara sekalian dah. Sabar. Kasih bos. Bos, makasih ya. Soalnya tiap pagi kan makannya kangkung nih. Oh, Ya, buat beli dedek sama keroto. ya kalau soalnya wortel ya. Iya. Makasih ya bos ya. Makasih ya bos. Mudah-mudahan berkah. Ya udah, kayak saya ambil lagi ya. Loh, kenapa diambil lagi? Tepung terigu, tepung tapioka. Gasing cintaku, kamu dari mana? Emang dunia udah gila. Nih, saya balas pantunya. Ke Gandaria beli kue cerutu. Aku nggak kemana-mana, aku ada di sini hanya untukmu. Lo kan cantik ya, cakep ya, baik. Iya. Kayak gini-gini juga kali. Astagfirullahaladzim. Lagi musim tahu. Eh, Yang aneh-aneh itu yang lagi kita cari di 2024 ini. Iya. Emang kalau yang aneh emang gampang viral, ngerti nggak? Ya. Jangan kayak gitu. Nih batu. Batuk aja duit. Gua sih dikata gue butuh banget duit tapi uang batuk lu mau ngapain? Uang bengek. Batuknya dia tuh batuk cinta, Kak. Iya kan. Dengar, ketika dia batuk, itu bagaikan aku mendengar kata-kata I love you. Itu. Bos, cewek itu biasanya suka dirayu-rayu, bos. Boleh. Iya, coba bos, rayu bos. Nih, ada yang bisa gue rayu? Oke, gue yang rayu. Apa perbedaannya jam 12 dengan kamu? Apa tuh sayang? Kalau jam 12 adanya 2 kali dalam sehari, tapi kalau kamu adanya setiap hari dalam hidup. Wah, karyawan bangkang. Penyok! Enggak Gue udah belasan tahun, udah puluhan tahun. Itu cuma model kayak begitu, ngetop. Udah. Sayang! Lagi dong, ayo dong. Pakai ini bos. Oke. Iya, kita ini pakai panci bos. Ya, apa perbedaan kamu sama panci penyok ini? Apa itu sayang? Kalau panci itu penyok, tapi kalau cinta aku kepada kamu nggak pernah sama sekali mempenyokkan hati kamu. Unik lagi. Aduh. Yeay! Tapi Apalagi hahe. tenang, di sini gue narik-narikin gaji karyawan lagi. Sebab apa? Sebab ini duitnya gue buat ngelamar dia. Buat Apa? ngelamar dia. Kamu mau ngelamar aku di depan mereka semua ini? Iya, benar sekali. Coba sampaikan coba. Coba lu lamar dia coba sekarang. Iya. Halo sayangku. Lu Baik, kecantilan banget lu. gua bilangin. Ya, Kak. Lu jangan kayak begitu banget. Kenapa? Itu giginya lunak banget. Lu kan baru kenal kan? Iya. Lu belum pernah panas-panasan atau keringetan sama dia kan? Belum. Keringet nih. Kenapa? Mau lem kaca. Udah. Giginya kayak gini. Karena dulu dia tuh Dracula. Pas dia gigit leher, giginya nyangkut di lehernya.
Enggak masalah ya. Wah, jangan. Nggak kesedot. Bagaimanapun gue diterpa kanan kiri, walaupun gue seperti itu, tapi kalau duit gue banyak akan ada yang datang ke sana kemari. Seperti kamu. Seperti kamu. Emang kayaknya kamu pas deh. Emang bos ini kan yang punya wahana. Iya. Jadi kamu akan jadi wanita yang kaya, Raya. Iya. Jangan. Han, lu mikir kalau lu nikah, lu gak kesian sama anak lu, ntar modelnya kayak apa? Jangan. Gua kesian sama lu, jangan. Iya. Aduh, gua perengus. Iya. Ini renang. Enggak kan sayang? Enggak sama sekali. Biarkan Sayang. orang-orang ini. Kenapa sayang, maaf? Biarkan orang-orang ini banyak cincong di depan kita. Iya. Karena wahana ini nantinya bukan untuk aku aja, tapi untuk kita berdua. Karena dari... Bos, mohon maaf ya bos ya. Daripada bos bikin wahana kayak begini, ya, mendingan bos bercermin, mendingan bikin tanah wakaf, bos. Iya. Tanah wakaf. Sayang yang sabar ya. Ya udah aku mau pulang dulu aja kok. Nggak apa-apa, kita kasih tanah wakaf tadi. Udah jangan dihalangin orang mau pulang, mau ngapain sih? Ya batu dah sih dari tadi ah. Ya udah, aku buatin kamu minuman yang hangat-hangat dulu. Aku tunggu kamu di rumah. Kita kan sayang, aja buat intinya apapun itu kalau bisa dibilang wahana bukan wah ente. Wah ente baru. Ya, tapi harus lihat dulu dong. Tahu bos, emang udah yakin sama tuh perempuan bos. Hati-hati. Kita cuma diporotin. Bos ini kan kaya. Stop. Pertanyaan gua gini. Bagaimana ceritanya bisa angin puting beliung, keluarnya duyung? Itu pertanyaan gua. Ini tuan muter ngapain? Mohon maaf ya. Ya, Mohon maaf ya. kenapa? Ini Kok? Ini wahana kayak kebun binatang sih. makanya